Cześć, jestem Sebastian Malaca. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć trochę o refaktoringu, a przede wszystkim o tym, jak zauważać miejsca w kodzie, które fajnie by było zrefaktoryzować. Czym jest refaktoring? Nie chcę mi się przełączyć. Do komputera. No dobra, no ale czym jest refaktoring? Refaktoring to przede wszystkim coś, co wpływa na czytelność kodu, na to, jak go łatwo jest zrozumieć. Kiedyś słyszałem, że nie warto refaktoryzować, jak piszesz mały projekt. Całkowicie się z tym nie zgadzam, ponieważ niezależnie od skali, po pierwsze refaktoring to atomowe zmiany. To jest coś, co jak Wam wejdzie w krew, to robicie automatycznie. Nawet nie kosztuje praktycznie nic. Druga sprawa, to zawsze ułatwia Wam zrozumienie. Im więcej osób pracuje nad kodem, tym łatwiejszy i czytelniejszy jest. Jeżeli wszyscy refaktoryzują ten kod, jeszcze lepiej. Uzupełniacie się, uzupełniacie zrozumienie. Zrozumienie jest coraz bardziej klarowne, coraz szersze tego kodu. Niemniej jednak prawdziwą wartość refaktoringu docenia się, jeżeli jest dużo ludzi, jeżeli projekt ma trochę żyć. Z jednego prostego powodu. Ludzie się zmieniają, autorów kodu praktycznie już, najczęściej już dawno nie ma, więc jeżeli macie w nawyku refaktoryzowanie, to zrozumienie kodu będzie cały czas coraz wyższe. Okay. Jest taki fajny, ciekawe dyskusje, czysto teoretyczne, czy refaktoring, który redesign. I warto przede wszystkim znać różnicę, ponieważ czym innym jest refaktoring, czym innym jest redesign. Redesign umożliwia nam zmiany, dodanie czegoś nowego, rozwój kodu, rozszerzenie go. Natomiast refaktoring wpływa przede wszystkim na czytelność, na zrozumienie kodu. Po drugie, refaktoring robicie praktycznie cały czas. Jak zmieniacie nazwy zmiennej, nazwę metody, wyciągacie jakiś interfejs, to wszystko to jest refaktoring. Natomiast redesign zazwyczaj wymaga przebudowy kilku komponentów pomyślenia. Refaktoring dotyczy zazwyczaj małych jednostek. Zmienna, metoda, klasa. Rzadko się zdarza, że to byłyby większe komponenty. Chyba że jest to na przykład wyciągnięcie interfejsu. No to macie klasę, interfejs, ok. Wyciągnięcie metody. Metoda, wyciągacie ją gdzieś obok. Natomiast redesign rzadko dotyczy jednej klasy. Zazwyczaj to jest komplet, jakiś złożony moduł. Kolejna zmiana, redesign musi być zaplanowany. Musicie to w głowie, nawet sami, w każdym razie musicie to przemyśleć. Musicie się zastanowić, czy wasze rozwiązanie jest ok, czy to, co sobie wymyśliliście, spełnia założenie. Pomoże Wam zrealizować to, co chcecie. Natomiast refaktoring może być robiony ad hoc. Właściwie jest robiony ad hoc. Zawsze powinniśmy być zabezpieczeni. To jest akurat ogólna prawda, nie dotyczy tylko kodowania. W każdym razie nie refaktoryzujcie kodu, nie zaczynajcie, jeżeli nie macie testów. Bez testów to jest eksperymentowanie. Uda się, nie uda się. Okay. Jeżeli się uda, to bardzo fajnie, to najczęściej nikt nie powie, że nagle coś przestało działać. Z tym, że to nie jest profesjonalne podejście. Profesjonalne podejście jest takie, żeby jednak zweryfikować, czy niczego nie zepsuliście. Możecie wprowadzić podczas refaktoringu jakiś nowy bug. Możecie coś zepsuć. Niemniej jednak, jeżeli macie pokrycie testami, to nie zepsujecie niczego, co wiecie, że działało. Co przetestowaliście. I to daje Wam jakąś pewność. Dostarczycie klientowi coś, pewien zestaw feature'ów Wasza aplikacja ma, pewien zestaw funkcjonalności. Dajecie mu to i po Waszym refaktoringu wszystko jest takie samo. Ok. Refaktoring sprawia przyjemność. Każdy lubi robić coś idealnego. Każdy lubi dążyć do perfekcji. Tutaj, żeby nasza estetyka, żebyśmy byli spełnieni.
Jesteśmy artystami, wszyscy. Lubimy, jak to jest piękne. Jak patrzymy na nasz kod, uśmiechamy się do siebie. Kurde, Sebastian, majstersztyk. Niemniej jednak musicie wyznaczać sobie granice. Musicie wiedzieć, kiedy refaktoring wnosi jakąkolwiek wartość do kodu, bo refaktoryzować można w nieskończoność. Jeżeli zaczniecie w jednej klasie, już tam skończycie, nagle zobaczycie, że metody wasze zmienione, zrefaktoryzowane są używane gdzieś indziej. Wpadacie do innych miejsc i sobie tak myślicie, tutaj też można coś zmienić. No to idziecie dalej. I to może to eskalować. I kończycie tak naprawdę w miejscu, gdzie wasza początkowa klasa korzysta z metod, które też na samym końcu przerefaktoryzowaliście, wracacie do niej, kurde, z powrotem można coś zmienić. Perfekcja nie jest dobra. Dlaczego? Bo każdy chce robić aplikacje, które będą miały użytkowników. Aplikacje idealne zostają u was w domu. Tam możecie sobie wszystko wymuskać. Nie podoba wam się wcięcie, sobie je poprawicie. Nie podoba wam się metoda, macie tydzień, żeby wymyślić dobrą nazwę? Okej. Niemniej jednak ktoś nam płaci za robotę i on nie chce czekać w nieskończoność. Dlatego musicie wiedzieć, kiedy powiedzieć sobie stop. I najlepiej stop nie mówić sobie po tygodniu refaktoringu, kiedy do was przychodzi klient i mówi, wiecie co? Wiesz co, Sebastian, ty pamiętasz o tym featurze, który miałeś zaimplementować? No, zacząłem tydzień temu. Okej. Jesteś mi w stanie coś pokazać? No nie, bo ja drobne poprawki musiałem wprowadzić. No i wątpię, czy którykolwiek klient chciałby to usłyszeć, czy którykolwiek klient po takim wytłumaczeniu był skłonny wam coś zapłacić. Dlatego jak już bierzecie się za refaktoring, powiedzcie sobie jasno. Będzie on dotyczył tylko jednej klasy, tylko jednej metody. Na tym skończę. Nie zbawicie całego świata. Możecie poprawić jego część. Okej. Zrefaktorujmy wszystko. Żeby zrobić refaktoring, warto mieć pewną wiedzę. To są dwie świetne książki, które polecam. Pierwsza Martina Fowlera to jest takie kompendium wiedzy, zbiór dziesiątek wzorców refaktoringu. Czyta się to bardzo szybko, bo to są naprawdę proste zmiany. Niemniej jednak warto wiedzieć. Zauważacie wtedy rzeczy w kodzie. To jest bez większego problemu na to przychodzi. Druga książka, to polecam każdemu przeczytać i to najlepiej raz na 2 lata, bo ludzie zapominają o tym, jak ważne jest TDD. Tutaj właśnie jest bardzo fajna książka, którą będę miał możliwość rozdać. Test Driven Development. To jest coś, co nam testy pozwalają nam robić refaktoring. Refaktoring jest częścią TDD, to jest ostatni krok tej techniki. Natomiast Growing Object Oriented Programming, oni tam budują aplikacje. Pokazują, jak TDD, jaką wartość wam przynosi i jak refaktoryzujecie kod, jak on się zmienia. I rzeczywiście tam jest bardzo ładnie przedstawione, ile w tym jest wartości. Nim zaczniecie z czymś walczyć, musicie znać swoich wrogów. Waszym głównym wrogiem są zależności. Im więcej klasa ma zależności, tym staje się bardziej złożona. Im bardziej złożona jest, tym mniej czytelna się staje. No to się również wiąże z naginaniem wszelkich dobrych praktyk programowania. Single Responsible Principle, między innymi. Więc co jest, czym są zależności? Zależności to są parametry wejściowe. Zależności to są wszystkie parametry, wszystkie wartości, o które prosimy nasze parametry wejściowe. To są wszystkie statyczne importy. Ich nie widać w kodzie, ktoś nim popatrzy na importy i nim przejrzy cały kod, może nawet pomyśleć, o kurde, to jest jakaś metoda prywatna. Błąd, to jest zależność. Atrybuty obiektów. Wszystko, czego obiekt potrzebuje, to są kolejne zależności. To co tworzymy w obiekcie, to też są kolejne zależności. Jak widać, było tego mnóstwo. Ciekawą dyskusję miałem z chłopakami w projekcie co z JPK. No, ponieważ parametrem wyjściowym, atrybutem, etc. jest string, lista i tak dalej. Statyczne importy takich metod jak aslist, value of, values, etc.
No więc czy to jest zależność, czy część języka? I jeszcze sprawa jest w porządku, jeżeli to jest samo JDK, ale co jeżeli importujecie kilka bibliotek i na nich budujecie waszą aplikację? Czy są zależności? Czy możecie traktować to jako część środowiska, w którym pracujecie? Najlepsza odpowiedź i najczęściej pojawiająca się na prezentacjach, it depends. Ogólnie najważniejsza jest świadomość, że to wszystko jest. Im bardziej jesteście przekonani, że te biblioteki, które macie wokoło, się nie zmienią, tym pewnie możecie traktować je jako część tego środowiska. Czyli nie traktować tego jako zależności. Co do JDK, sprawa jest o tyle fajna, że twórcy zazwyczaj dbają o to, żeby się nic nie zmieniło. Dobry krok przy refaktoryzowaniu rozbijacie metody na obiekty, na metody prywatne i tak dalej, i tak dalej. Czasami ten refaktoring jest naprawdę złożony. Jeżeli macie dużą metodę, to może potrwać. Nie zastanawiajcie się, nie spędzajcie czasu nad nazwami. Dopóki nie jesteście na finiszu, naprawdę takie nazwy jak fu, bar, bas są ok. Dlaczego? Dopóki nie skończycie waszego refaktoringu, wszystko może się zmienić. Z doświadczenia wiem, że wymyśleć dobrą nazwę, która odzwierciedla to, co mam w kodzie, jest cholernie trudno. Więc jeżeli zainwestujecie ileś czasu, nim skończycie refaktoryzować kod, a później to zmienicie, to znaczy, że to był czas stracony. Bo wy poświęciliście czas na wymyślenie nazwy, którą później wywalacie. Po co? No to o ifach, kilka słów. Mamy... Kiedy możemy zacząć refaktoring? Po pierwsze, kiedy kod jest w naszym codebase'ie, kiedy możemy go ruszyć i kiedy są do niego testy. Super, tutaj mamy dwie zależności w tym akurat kodzie. Test repozytory, który weryfikuje, czy dla danej jednostki kodu są testy i codebase repozytory, który sprawdza, czy ta dana jednostka kodu jest w naszym codebase'ie. Czemu tego tyle? Nasza klasa obecnie jest odpowiedzialna za dwie rzeczy. Określenie, kiedy refaktoring jest możliwy oraz rozpoczęcie tego refaktoringu. Można to wydzielić. Co nam się tutaj dzieje? Dzieje się bardzo fajna rzecz. Mamy tutaj jedną zależność. Oprócz tego, to co jest pod spodem nas nie interesuje. Jeżeli ten warunek będzie rozbudowany, my nie jesteśmy zainteresowani tym. Nas to nie, naprawdę, w tym kontekście nas to nie interesuje. Ta klasa o to zadba. Druga rzecz. Możemy mieć bardzo złożone kawałki kodu, bardzo złożone warunki. Oczywiście problem jest również ten sam. To nie powinna być odpowiedzialność tej klasy. Tutaj dołożyliśmy kilka innych rzeczy. Czy deweloper może zmienić klasę? Może zmienić kod. To może być kod naszej biblioteki. Czy kod jest złożony lub czy kod jest nieczytelny, ponieważ to jest punkt wyjścia. Jeżeli macie grupę warunków, o które klasa może zadbać sama, obiekt może zadbać sam i dać wam informację, to zróbcie. Czyli tutaj mamy coś takiego, is complex is unreadable. Can be improved? Jest to prostsze, ponieważ jeżeli dojdzie jakikolwiek warunek na to, że nie możemy doskonalić ten kod, to nasza klasa o to zadba, nasz obiekt o to zadba. Nasz obiekt da nam tę informację. Następna rzecz, to co poprzednio. Zamknijmy to w obiekcie. Tutaj co prawda nie ma, warte zauważenia, tutaj nie ma zmniejszenia ilości zależności, ale rośnie czytelność. Znowu, nie interesuje nas to, co jest w warunku, bo my sobie to przeczytamy. If can start refactoring. Ok, to jest czytelne, to jest bardzo fajny angielski. Może nie tak fajny, bo mój angielski nie jest zbyt dobry, no niemniej jednak każdy jest w stanie, czytając to, jeżeli dam swojej żonie, która z programowaniem nie ma nic do czynienia, to ona będzie mi w stanie powiedzieć, o co tutaj chodzi. Switche czasami są
niesamowicie rozbudowane. I to jest, jak macie switcha, gdzie jest dużo case'ów, to jest świetny punkt wyjścia do refaktoringu. Tutaj to wszystko to są metodki. I problem z tymi metodami jest taki, że one mogą być potężne. Tam mogą się kryć zależności. Tam może się dużo dziać. I zwróćcie, co ta klasa teraz robi? Ona po pierwsze triggeruje jakieś zachowanie I określa, co się stanie w przypadku jakiego stanu. Tu mamy 5 zależności. pierwsza striggeruj, druga raz, dwa, trzy, cztery. Jeżeli nam będzie kolejny stan, to będzie kolejna zależność. Polecam strategię. Kod nam się zmienia drastycznie. A co tutaj się dzieje? Po pierwsze będziemy mieli jakąś klasę, która nam zbuduje tą mapkę, czyli funkcjonalność per stan. Jeżeli będzie nas interesowało, co się dzieje przy konkretnym stanie, to ja sobie pójdę do konkretnej klasy. Nie muszę śmigać po kodzie, który tak naprawdę ogarnia wszystko. A co by było, jeżeli pomiędzy tymi metodami Też by były jakieś zależności. to jest jeszcze bardziej komplikuje sprawę. Po drugie, ja doskonale widzę, jaka jest zależność tej klasy. Ona ma dla odpowiedniego stanu Striggerować odpowiednie procesowanie. Kolejny typ przy nazewnictwie. Też taka bardzo, bardzo widoczna rzecz. Jeżeli mamy OR, wcześniej było is complex, OR is unreadable, tutaj to połączyłem w jedną metodę. Jaki jest problem z tym kodem? jeżeli się wczytacie, to tak naprawdę nazwa przedstawia Wam implementację. Bo wiecie, że ktoś w bebechach sprawdza, czy to jest complex code i lub, jeżeli to nie jest complex code, sprawdza, czy jest unreadable. Jak on to robi, to już jest inna kwestia, ale już pierwszą informację na temat tego, co się dzieje pod spodem macie. To Wam nie jest potrzebne. Was interesuje tylko, Czy ten kod może być poprawiony. Jeżeli dojdą kolejne warunki, tutaj, dodacie kolejnego OR-a, słabe. Druga rzecz, AND. To jest też taki dość popularny łącznik. Is refactoring possible and justified? No i też mamy tą samą informację. Tylko również mamy informację, jaki łącznik został użyty. To są detale implementacyjne. Detale implementacyjne to jest coś, co nas nie powinno interesować, jak zapoznajemy się z API klasy. Dlatego możemy również to zmienić.